Konsellu Imprensa husu ba jornalista sira atu halo kobertura mós ba feto potensiál sira ne'ebé kandidata an iha eleisaun suku agora. Prezidente Konsellu Imprensa Oteliote ba jornalista sira iha salaun Marie Goretti CI Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 25 fulan Setembru tinan ne'e. Nia dehan, eleisaun suku tinan ne'e númeru feto sei aumenta barak, hodi kandidata an ba xefe suku iha eleisaun suku agora, tan ne'e jornalista sira tenke halo kobertura mós ba suku ida ne'ebé iha kandidatu feto. Porque sira, eleisaun xefe suku tinan ne'e, númeru feto sei aumenta, kandidatu ba xefe suku. I mós númeru lisensiadu sira sei iha aumenta de kompara tinan ne'e. Entaun, se ita hakarak konsentra ba sensibilizasaun jéneru, tenta atu halo kobertura ba suku sira ne'ebé iha duni kandidatu feto. Labele ita konsentra ba kandidatu sira ne'ebé mane. Tanba ho ita-nia partisipasaun atu foti feto sai objetu, sai prioridade ba publikasaun, ne'e parte ida husi ita sensibiliza sira atu hatene katak feto mós bele sai líder iha sira-nia suku ka sira-nia aldeia. Ne'ebé ita atensaun ba kobertura feto sira iha suku ne'ebé de'it mak agora daudaun karik kandidata an ba. Partisipasaun feto sai objetu no prioridade ba publikasaun, ne'e parte ida husi sensibilizasaun katak feto bele lidera suku ida. Entaun ne'e papél jornalista sira atu halo kobertura ba kandidatu feto sira iha eleisaun suku ne'ebé sei akontese iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade Elvina Souza Carvalho reforsa, eleisaun suku besik ona, ho nune'e husu ba jornalista sira atu halo kobertura ne'ebé balansu entre kandidatu mane no feto. Iha fulan oin, ita sei hakat ba eleisaun xefe suku. Husu ba ita-boot sira halo kobertura ne'ebé balansu, liuliu ba iha kandidatu hotu, katak kandidatu mane no kandidatu feto sira tenke porsaun ne'ebé hanesan. Labele diskrimina ba tempu. No mós tenke, liuliu bainhira halo, hakarak uza rádiu hodi habelar sira-nia programa ba eleitór sira, favór fasilita atu hodi sira bele fó sai sira-nia programa sira ka sira-nia vizaun bainhira sira eleitu sai xefe suku ka sai autoridade lokál. Hanesan ohin hatete ona, papél média importante tebes ba iha mudansa ema ida nia atitude. Ba média rádiu sira presiza habelar sira-nia programa ba eleitór sira no kandidatu sira, hodi fó sai sira-nia programa no vizaun bainhira sai lideransa lokál. Reportajen Epifania de Carvalho, Augusto Neno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.